Iya tabi peninga nyadi selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke pagi tu. Nyadi endang munyi ku aku, aku tetap datai becherita merindang kita enda nemu ni maya nitihka peluang ke bisi dia meh endur aku ngenatai kita cherita laban tu siti ari pengerindu pama bisi peluang aku endang sigi becherita. Rindu ga aku ninga cherita laban udah aku becherita tu aku empu ninga nya aku legi. Haa dini utai kena entu betul dinga aku haa endo salah gaya aku nya ngenatai ke iya nyadi angka ulih ngubah mimit mimit. Ngambi ke nyamai agi dinga kita pia deh ku aku ngambi kita bela rindu ninga cherita ke dikenatai ke aku. Haa nya kebuah aku enggai enda ninga ke. Cherita ke dek natai kediri empu tang taja pia ba siku-siku bekeni pun pemanah bekeni pun penemu pengelandik tauka pengerindu kitai ka ngenatai ke cherita ukai semua betul ba orang deh enda alah titih ga nya tang ni ko pemuas ati tu empu ngenatai ke ne pia ko kita uhh nyadi peninga ngambi ke. Enda entu mayuh enggau ngachau peluang ke kena aku becherita, aku terus ka nampung ke kita cherita mengiring ba tusun ke lapan. Nyadi aku tu bisi pesan ngagai kaban aku iya ke ngempu cherita tu Juni tauka Gani uhh nyadi cherita tu enda datai ba tusun ke 15 iya uhh Jang laban kebuah iya pia. Kadang-kadang deh iya ba siti tusun ke diberi deh ngagai aku enda entu chukup deh kenatai ke aku sekali laban iya bisi bechampur-champur peda aku utai ke nyadi nya utai ke sama nyadi deh segulai ke aku. Nyadi ceri tusun ke satu enggau tusun ke dua ke diberi deh kadang-kadang nya nyadi tusun ke satu aja pia mega tusun ke tiga enggau tusun ke empat depegulai ke aku nyu nyadi tusun ke dua deh laban. Kebuah pia aku ka meda isi cherita iya. Nyadi isi cherita iya amih nadai bisi dua iti. Ba ba siti tusun baru ku ulih magi iya. Nyadi enti isi cherita nya siti aja uhh enda ulih bagi ku. Aku ka ngambi ngagai tusun ke siti laban ka nguna dua. Tau ketiga mantai manah agi tiga isi cherita dek nemu kita utai ku aku tu. Aaa nyamai anu aku ngadu ke cherita au nyadi tu aku ka ngenatai ke kita tusun ke semilan sekali tu. Nyadi tusun ke lapan cherita tu deleka ka aku nangka bala sida mengiring. Betuai ke betuai ke mengiring tu tadi. Iya ke ngayau tu puan ukai ngayau ngapa sida tu. Kita bela nemu tak orang Panggau ke enggau. Ukai orang Panggau aja mayuh bala bukai ke bisi enggau sida tu ditu. Tang maya tu tuai rumah sida mengiring ukai jawi agi udah tuai ku ukai parai. Enti nitih ke dipadah ke ditu salah sebut aku minta ampun. Nyau tuai ditukar sida iya ngagai Gani nama tuai rumah nya ga anak tuai anak tuai tuai rumah Jawi suba Gani nya. Nyadi maya sida ke ngayau sekali tu tuai rumah sida iya tuai rumah Gani. Nyo nama deh laban udah chukup endar atur sida tu tadi. Kenu ko Keling iya ke ngechit ari tengah, Laja enggau Punga asuh ari Puting Mengkulu, Bungai Nuing aki menawa jugo ari ili nyadi mengiring enggau pandak segatak dasuh sida nunu rumah ari tulang perabung. Pia deh ko Keling. Keling atur tu. Nyadi nama deh udah sida nunu rumah. Amat tak begau meh. Munsuh dia kenu ko rumah ga bangat panjai. Kenu ko cherita tebegau sida. Nemu sida iya nya endang sigi munsuh datai deh pama nunu rumah sigi munsuh. Dia meh. Pengerari sida tu. Enda sama. Kebuah iya enda sama pengerari rumah ngemanjai nya dini deh alah lari nuju siti endur nyau pechah orang ke rumah nya. Kenu ko nyo iya ke lari ngagai tengah laman tak disatup mengiring enggau pandak segatak ba tengah laman. Seduai ga enda sigi udah kechit dia. Disatup bala bukai mah agi laban orang ke mayuh. Rumah nya. Ukai tak pengayau aja ke lari. Semua sida iya ke ba rumah nya endang lari nyepal kulu kili nadai temu kini ke tunga endur. Kenu ko nya amat pama ga pemayuh orang dia. Nyadi pia mega iya ke sempat betemu enggau sida Keling ba tengah rumah nya lalu bepantap ngelaban Keling. Tang laban utai ke pedih amat meh sida enti ngelaban Keling orang Panggau nya. Pia mega iya ke ari ulu tang ngelaban Laja enggau Punga. Nya dini nya alah deh nyu orang Panggau magang nya. Nyadi iya ke ari ili besatup enggau Bunga Nuing enggau Menawa jugo. Kenu ko. Tang sida iya ke besatup dia nadai lama laban rumah ke nyau angus. Mayuh agi iya ke ngerari kediri nengah belakang rumah. Tak rari meh sida iya kenu ko enda sama pengerari. Nyadi iya ke lari ke tengah laman besatup enggau mengiring enggau pandak segatak. Iya ke lari ke baruh kenu ko merinsa pemati sida nya ukai mati laban munsuh. Endang mati diketup semada, debalut semada. Haa pedih diketup semada tu kita ke nemu semada maya nya liur semada bisa kenu ko cherita. Nya kebuah sida tu mayuh mati diketup semada tang laban liur iya ke bisa suba detukal enggau belalang laban semada tu enda ngira orang puni aja ngetup orang endang sigi mati. Nya kebuah bala sida ke rari ke baruh nya mati magang ketup semada. Nyadi belalang enda mantu ngapa nya riul ke bisa diberi ngagai belalang diatu. Semadi orang puni baru belalang mantu enda baka semada. Aaa mayuh bala munsuh tu mati laban semada suba. Nyadi pia mega sida iya ke lari ke bukit. Kenu ko udah nadai ninga munsuh agi sida iya. Ngumbai diri selamat, ngumbai diri idup. Nadai ninga nyawa orang ke ngalah ke rumah deh. Datai da bukit din sekali meh sida tak diserang burung menawa, burung lang. Kenu ko nya mati magang ga sida iya. Iya ke lari ke bukit mati, lari ke baruh mati, lari ngagai tengah laman mati. Nadai endur ngidup kediri. Punas munsuh. Ba menua nya kenu ko laban sida iya nya nyu nadai agi musuh. Nyu udah mih deh mayuh orang ke ngelaban kati ku enda deh kenu ko cherita. Nyadi pulai sida nya ngayau sida endang bulih manggang pala enda lebu sida tu berat magang jari sida iya ngemai. Antu pala deh iya ke ulih sida ngayau ke kepuas tadi. Ha nyadi datai sida iya derumah kenu ko cherita orang ke nganti derumah endang chukup gaga meda pemujur sida tu ngayau. Nyadi sida Keling, sida Bungai Nuing, bala orang bukai tadi bela mulai ke nempu ngagai menua nempu enda enggau sida iya. Ngintu tauka pulai ngagai rumah sida iya. Sida ke ba menua nya aja meh mulai kediri. Tang chukup utai ke dipeda orang berita sida ke ngayau betuai ke mengiring tu tadi endang tetemu orang magang ko sebelah menua nadai orang enda nemu raja berani iya ke nama mengiring nya. Aaa nama deh nyau kulu kili. Orang nyebut nyu nangi magang orang ke mengiring tu tadi. Au kira bisi enam taun meh kira lebih kurang baka nya sida iya ke udah pulai ngayau nya tadi. Nyadi laban rumah sida tu ke bisi 80 pintu suba deh. Panjai rumah 80 pintu tu neh. Orang dia nadai kala dalah ke munsuh. Sida ke ba rumah Gani nya laban takut ke Mengiring. Mengiring tu siko ari raja berani ke temu orang Tegal nadai orang ka ngachau ka ngalah ke rumah kia. Ninga nama Mengiring pan orang udah takut. Kenu ko cherita nyu kelalu mayuh anak biak dia deh anak biak ke ada-ada baru deh beranak beteresak deh. Udah sida berengkah ari sida ke pindah suba, sida endang sigi beranak beteresak belama. Nyadi tanah ba endur nya meran. Iya ke ba endur nya laban orang bukai nyu kulu kili nyu mayuh. Nyu enda chukup endur sida iya berumah. Kenu ko dia me mengiring tu lalu ngemai sida iya bebagi. Kenu ko cherita. Nyadi maya nya. Sida ke bebagi, iya ke nitihka tuai rumah Gani agi tinggal ba teko dia, teko Sibu. Kenu ko nya iya ke nitihka tuai rumah Gani. Nyadi mengiring laban ke ngemai sida bebagi. Mengiring laban enda chukup tubuh ngemai sida ngiga dini menua ngabas menua baru ke endur sida iya. Menua nya amat manah tang sayau tanah enda chukup. Nyadi mengiring lalu ngimai sida iya sapa ke nitih ke iya begiga ke menua baru. Kenu ko nyadi taja pa nya begiga ke menua baru ukai tak begiga ke nya aja. Laban sida tu pan nyau nemu chara beburung lebih agi mengiring tu empu. Kenu ko nya, nyadi sida iya ke tinggal enggau gani suba ingat kita au sapit sapit gani suba. Iya ke pama gani nya nyau udah tuai endang sigi nanta nganti iya nyadi tuai dia laban nya ke sapit iya. Nyadi sida nanta nya suba begulai enggau gani ba teko din kenu ko nyadi bala iya ke dibai mengiring nitih ke mengiring sida ngiga tanah empai temu dini endur. Tang kenu ko cherita sida tu dibai mengiring. Ngiga menua tunga ke Kenawit. Pulai ngagai menua asal suba. Tang asal sida Julau suba Batu Matup. Tang tu sida iya ukai ngiga menua ngagai Batu Matup kin laban asal sida din suba sida udah dasuh Keling pindah ngagai menua baru. Nyadi sekali tu amat nya bela Kenawit tang ukai ba Batu Matup. Kenu ko cherita sida tu nyau pindah datai ba siti menua. Nyadi menua nya tak manah amat da peda. Kenu ko cherita menua ke baru endur sida nya nyadi udah meda menua nya manah sida lalu ngadu ke ngira burung sida iya burung udah chukup manah dia meh sida iya lalu ngaga utai ke endur sida iya diau nganti ke bepadah ke bala ke nitih ke iya enggau ke iya magang laban bala agi tinggal din suba tu endur baru ngiga menua deh. Nyadi diatu sida udah temu ke menua tunga ngagai Kenawit ke iya. Nyadi nyu datai sida dia kenu ko nya sida iya ngaga ke nama menua nya menua baru endur sida iya tu Kerangan Bai. Kenu ko menua baru endur sida mengiring. Nyadi suba ba teko dia ukai tuai rumah mengiring. Pulai sida ngagai kerangan bai ba Kenawit tu nyadi mengiring dasuh sida iya nyadi tuai rumah dia. Ooh udah nya bagi sida begaga ke dampa udah nya baru pulai ke menua kin baru bambi ke bala sapa ke. Nitih ke mengiring suba, iya ke enda enggau ngabas tanah nya lalu dibai kin magang laban utai ke udah bisi endur betemu sida iya. Nyadi sida iya ke tinggal ba teko suba aaa agi tinggal din ngetan ke menua teko nyin kenu ko iya ke betuai ke gani nyadi nyetuai gani nya ke diganti. Sida nanta kenu ko iya ke nyadi tuai rumah ba uhh ba nama tu ba teko din. Nyadi. Udah sida iya ke netapka diri ba kerangan bai Dekenawit. Kenu ku cherita, kira nyau lama sida dia Mengiring tu tadi bedau bisi bini agi bujang Mengiring tu tang iya nyadi ketuai sida dia. Kenu ku cherita laban kitai ke nyadi ketuai enggai nyadi nadai orang naing nyadi dia Mengiring tu tadi lalu bisi mimpi udah bisi setaun sida iya. Pindah setaun ka ditu berapa taun enda ngira pengelama nya udah padah nemu setaun nemu nyenam taun te aku enda nentu meda nya enda. Sida iya udah pindah kia mengiring laban ke nyadi tuai tak bisi mimpi dasuh Keling enggau Kumang ngiga indu ke bini iya. Kenu ko cherita utai ke dasuh Keling enggau Kumang nya dambi. Mengiring nyadi ke bini iya tak lain nama indu nya. Agi kita ninga dalam mimpi iya betemu enggau Keling enggau Kumang dia seduai iya bejaku neh Mengiring nyadi umas endo dek netap kediri diatu laban dek rita dek pa nya udah tampak nadai orang enda nemu nyadi menua kita. Endur kita pindah ke baru tu pan manah ga nadai nadai salah endur kita ngidup diri tang utai ke enda tau enda degaga tauka dekereja dek mengiring laban dek nyu udah nyadi ketuai rumah kita nyu nyadi ketuai kayau mega. Dek enda tau enda ngiga indu ke bini dek. Iya ke benama Kelupak Pinang Endun Dara Bungai Jarau. Pia deh ko indu Kelupak Pinang. Nama indu nya. Tu utai ke dipadah ke Keling enggau Kumang tu. Pedih enda ngiga nya. Kenu ko cherita mengiring lalu baka ke tebelenga. Ninga Keling enggau Kumang tak ngasuh ngiga indu. Iya ke dikangau ke orang indu Kelupak Pinang Endun Dara Bungai Jarau. Pia deh ko Keling enggau Kumang bejaku enggau Mengiring tadi. Nyadi kedua balik nama indu tu kenu ko Kumang iya nya Tudut. Au pejuluk meh nya tadi ke. Enti baka nya. Nyadi indu ke dasuh kelia nyambi, indu kelupak pinang endun dara bungai jarau nyadi kedua balik nama iya, iya nya Tudut. Kenu ko cherita, Tudut tu anak tuai rumah Minggat iya ke diau ba Layar Betong. Pia kenu ko cherita tu suba. Nya utai ke dasuh. Keling enggau Kumang Damit mengiring ke bini iya. Nyadi dani pagi nya kenu ko cherita mengiring lalu madah ngagai apai enggau indai iya. Nyadi nama deh dua iko nya laban ke endang sigi chukup basa ngagai mengiring. Seduai pan lalu nyendiaka utai ke dikena mengiringka bejalai, nungkuska bekal semua utai meh ke patut dikena mengiring bejalai. Nyadi maya nya mengiringka nuju ngagai menua Layar Betong enti nitihka iya ari menua Kerangan Bai Dekenawit nya umbas iya bejalai tang laban mengiring tu orang ke endang sigi berantu. Iya bejalai enda lama kira enam hari aja iya lalu datai ba semak menua sida ba layar din. Kenu ko iya ka ngiga indu iya ke nama Tudut nya tauka indu dara Kelupak Pinang Endun dara Bungai Jarau. Pama bisi pejuluk anak tuai rumah Minggat tu. Kenu ko. Cherita tu ha nyadi sebedau iya niki ke rumah laban nya kira udah udah ba menua nya. Tai iya nya agi di kampung. Kenu ko cherita dia meh ngiring tu tadi lalu belalai ba kampung ke semak nya. Kenu ko cherita mengiring tu tadi ngelalai kediri semak rumah nya. Tang ba rumah nya kitai nemu kelia mayuh nal kayu ke besai-besai digalau orang deh. Orang ke sigi berumah se enda entu ka nampak nal. Kenu ko dia mia nya tadi lalu ka ngelalai kediri meda sebatang kayu tekam ke bangat besai amat. Mengiring lalu nyimbang kayu tekam. Kenu besai kayu tekam nya tang melaban nya meh. Orang kena sigi tulung orang Panggau, orang berani. Tenda berasai tersimbang putus kayu tekam nya. Dia meh tadi lalu ngelalai kediri ba kayu tekam ke disimbang inya tadi. Kenu ko cherita nganti hari kemalam ka niki kin. Iya tu ukai nya ka ngayau deh. Ka ke rumah kia ka ngambi anak dara tuai rumah Minggat nya. Iya ke benama Tudut nya. Kenu ko nya. Nyuka sama enggau nama indai iya tu. Indai iya suba Tuduh ka aaa nama indai iya suba deh. Nyuka sama nyadi indu tu Tudut iya ke bini dambi ke bini Mengiring tu. Au indai iya Kuduh, Kuduh nyadi tu Tudut. Nya nama deh tak enda berasai lebuh Mengiring ke belalai ba. Batang kayu tekam ke disimbang nya tadi dinga tak bisi orang nempik belakang iya. Iya perlu malik. Apo nama utai ke dikelalai ke dia mengiring? Pia deh ku orang nya nanya mengiring tadi. Ih. Nganti hari kemalam. Nul aku ka niki ke rumah kin lagi. Pia deh ko Mengiring tadi nyaut orang nya. Apu Mengiring kitai ke nya nyadi raja berani nadai nganti hari kemalam nya Mengiring. Enti ka niki ke rumah. Nadai utai dek kenangi ke dek nya. Tak niki aja dek kin mengiring. Nyadi tu karung ke dikena dek legi. Pia dek orang nya bejaku enggau mengiring. Pasuk ke dek nya mengiring. Nya. Nyadi udah orang nya nyua ke karung ngagai mengiring. Mengiring lalu masuk ke karung nya. Kenu ko cherita nya. Tak dipasuk ke mengiring. Peda tamat jai gamal tudah mengiring tu tadi. Jai gamal. Nyo nama deh iya perlu angkat bejalai mupuk ari endur nya. Nyadi sebedau iya mupuk orang nya lalu bejaku baru mengiring. Nyadi beketu lagi mengiring. Dek niki ke rumah tak bejalai dek niti ruai. Anang duduk sengapa deh legi. Ka mayuh pun orang ngangau ke dek. Anang mendek duduk. Dek mesti ka duduk ba ruai tuai rumah Minggat. Pia dek ko orang nya bejaku enggau Mengiring. Au meh. Pia dek ko Mengiring. Mengiring sigi nadai mayuh jaku. Nyadi iya lalu mupuk bejalai. Nya naka pengenyai gamal tudah mengiring tu tadi kenu ko cherita udah iya ke masuk ke karung nya. Nyadi orang nya tadi lalu madah ke mengiring enggai ke mengiring enda nemu. Nyadi beketu mengiring aku tu Putang Raja. Dasuh Keling nganyung karung tu ngagai dek. Nyadi Keling bisi pesan ngasuh dek ngena karung tu. Nyadi diatu ukai mengiring agi nama dek. Lubang nama dek. Pia dek ko Putera Raja nya tadi. Bejaku enggau mengiring. Nyadi semadi seduai deh tudut udah jadi. Nya baru dek muka karung tu ila. Nya nama dek lalu pulai ngagai mengiring Raja Berani baru. Tang saga agi seduai bedau jadi nama dek agi lubang. Pia dek ko Putera Raja nya tadi. Bejaku enggau mengiring. Mupuk deh. Ingat ke pesan tu anang muka karung tu ngapa. Pia deh ko Putera Raja nya bejaku enggau mengiring. Nyadi kada hari agi tawas uhh bejalai deh. Pia deh ko orang nya tadi bejaku enggau mengiring. Orang nya ngemadah diri empu dasuh keling nganyung karung. Tak naka pengenyai meh. Gamal tudah mengiring nya tadi. Kenu ko cherita nya nama deh tak bejalai meh mengiring tak nak entu ka nyadi nyau tuai pendiau iya dipeda iya ke bejalai. Tak enda berasai iya ke bejalai iya lalu niki tangga orang ke puting meh kulu endal iya ke terubah tangga ke bisi dipeda iya ukai tangga tengah tu tangga puting meh kulu. Nyadi kenu ko cherita tan niki mih dia tadi. Nya meh orang ke meda apu bisi temuai datai eh. Sapa anak nya? Pia deh ko sida iya. Sapa orang nya? Orang tuai eh. Pia deh ko sida nya tadi nanya bepadah ngagai pangan diri deh. Nyadi kenu ku cherita sida nya ke bepadah ngagai pangan diri tadi nyu nyu chapuh. Nya nyadi orang ke tuai meda lalu ngangau ke iya, Apoh. Sapa enggau dek nama kediri aja pia dek orang lalu aya ake duduk deruai kami ditu. Pia deh ko orang ke dipansa enda aku duduk uchu ka beruman ngiga ruai tuai rumah bisi dia eh tadi. Pia deh ko. Mengiring nanya sida nya. Tai nama iya ditu ingat kita. Ukai mengiring agi dasuh keling tukar tadi. Nya. Nyadi oh bisi iya dia tadi ake deh. Aya lapa deh legi ku ngangau ke iya. Pia deh ko sida iya ga neh. Nyadi datai ba ruai siti baka nya ga. Orang ke ngangau ke duduk enti lalu bejalai ngagai ruai tu rumah. Madah ke bisi orang tuai tauka temuai ngiga tuai rumah. Tang meh orang ke dipansa nya tadi laban orang ke ba rumah nya laju bejalai agi nembiak. Nyadi mengiring tu tadi tauka lubang nya ke lubah enda bejalai. Nyadi kenu ko cherita tak bejalai meh atai beruai siti deka ngau ke orang. Asuh duduk enda uchu engka ngagai tuai rumah. Empai nyamai ga empai betemu enggau tuai rumah. Pia deh ko mengiring. Nyo nama deh tepajak ke pejalai laban tudah nentu ka nyadi pejalai. Iya pedatai ba ruai tuai rumah. Peda tuai rumah Minggat endang sigi udah pansut. Kenu ko cherita. Pansut tuai rumah Minggat tadi. Laban ke dipadah ke indu siko nya tadi bisi temuai ngiga iya pansut ke ruai. Tang malik meh ngagai puting ari orang ke datai ari setak ulu. Peda iya siko meh orang ke bejalai enda dikelela. Anak biak sida serumah bisi nangkan iya nya bejalai. Nyadi kenu ko, au nya temuai ke ngiga aku. Pia deh ko tuai rumah minggat. Tuai rumah minggat tu kering ah. Tegal tuai rumah minggat tu. Nyadi kenu ko iya perlu ngasuh orang nya duduk. Tuai rumah minggat tu. Nyadi udah iya ngasuh orang nya duduk dia meh mengiring lalu nuduk kediri. Nyu enda entu ka nyadi. Pendiau iya duduk laban ke nyau jai gamal iya ga tuai. Kenu ko cherita nyadi udah mih iya nuduk kediri dia. Tuai rumah Minggat lalu nanya ka sapa orang ke enggau iya. Nadai orang enggau ke igat sigi bejalai kediri aja. Pia deh ko mengiring tadi. Kenu ko cherita. Nyadi tuai rumah Minggat lalu nanya ke nama iya ga. Tanya ke tuai rumah Minggat nama empai sempat aki kitai mengiring tu nyaut tuai rumah Minggat nya tadi. Tang jam kitai ke nyau sempat nyaut aku nyau udah datai ke setengah jam. Sigi asai iya belala-belala begitu nyamai ninga iya. Nyadi udah tu kitai ninga iya baru enda iya belala ti tampung kitai baru au. Nyadi endang sigi munyi ku aku, aku endang sigi semampai merindang kita tu. Tu meh asai iya belala-belala ninga iya. Tak nadai ngachau kitai tetap deka nampung iya. Nyadi peninga ingat ke pesan aku minta kita subscribe au baik bepadah meh ninga ke cherita ke deka natai ke aku ngambi bisi nyadi ke peransang aku becherita ke kita. Enti mayuh semayuh kita ditu peda aku nyadi taja pan bisi peluang ke mimit sigi diserepak ke aku cherita laban aku rindu meda kita mayuh. Aa nya kebuah aku meransang kita subscribe tang enti nyamai agi enti kita ka masuk member aa nya manah agi. Nyadi nya aja arap kita teperindang mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua.